hea Levadia. Pealtvaatajad teatavasti ei saa. Kõik on pettunud. Ja nüüd on kiire vastuvõimalus. Ja on olemas 1-0. Ise ei löö, lüüakse surle. Anton Krutoglov lõi 8. minutil seisuks 1-0. Ja saavad ka tagant löögile, ei lähe lööma. Ja nüüd esimese värava autor ja jalgadega tõrje. Stedisel sai ilusti antud vasakul äärele ja on võimalus. Aga ta võtab pikalt. Svitovic hoogu lööb otse peale ja pall Levadiale ei ole ka suluseisu ja nüüd jalatõrje pallile pihta, kuid nüüd teine laine ja jäävad enda mängijad ette ja nüüd ja ei lähe, või läks ikkagi see pall läbi ja on võimalus ja lüüakse teine võimalus ja joo, milline võimalus kohe teise poole alguses 2-0 lüüa, aga jätku võimalus. Joo, kõrgelt üle aga on, mängija palli juures, ei saa korralikult pihta ja see on värav vai pall, aga ei, pall jääb lahtiseks. Ilusti siin vahel ja Kruto Koolo, anna pea söödu ja ei lähe see pall väravasse. Ja peale löök ja naab pilt mööda saa. Ootame, mängivad kiirelt lahti. Ja oli või tuleb viik, aga vaatame nüüd. Kaitse kõrgib kõrgemale ja suudab Pevtsov selle palli natuke kaugemale saada, kuid nüüd. Ja 2-0. Kasper Nikolas Lutkmeier vahenduses tulnud mängija lööb selle päris pime jalgpall, et selline öö jalgpall näete teravus. Ja otsustab ära kohtunik lõpetada selle kohtumise. 2-0, Levadia võitis selle kohtumise.